皆様のkasiを心から歓迎いたします。Namaskar and a very warm welcome to each one of you. Wata citasi Assam jini otote nihon no sugin gicho chama tu no mina chama wo Assam ni omukai dekiru koto wa hokori de ari yorokobi de gozaimasu. Assam sugin dan uyubi Assam no hitobitu wo dai wo chite kokoro yuri hange no kotoba tu pukai kansa no iyo arwasi mas. Nihon kara no minasaga ga ota sitasi wo oto jure rikuku no yuko kanki o ishuni puka merareti iru koto ni kansa itasimasu. Minasama no gosu seki indu tu nihon no kyujai na yuku o arawasite imasu. Kono kaki wa minsu sugi no kasi shogo choncho hiu to hani no chui chinen ni iwete kijo karete micho Assam wa hokotobun indo ino genkan hos tusite sirarete ori yutu kana bunka hisantu season bio wa poreta sikidesh Assam wa oko no minjuku go kyu jonsi chori jori ka tukuchu aru bunka ya choku seikatsu wo mochi nagara kiwa chiti kora chiti imach Assam wa mini India desu Assam jin to hinon jin no aira ni wa gaiken ya puro mai choku seikatsu nadu toku chan no jiun na rujiten ga arimach tokoni Mongoloid kiyo sosentu churu Assam no oku no minjoku wa nihon jintu yubu toku chuo kiwi sitimach oga kuni Assam chu wa chaikin nihon wo homon city advantage Assam ni chutai sare masita jaindo oyobi Bhutan nihon taisi ono kisi chamani mogo chanka itadaku kotoga deki masita nichen nijugo nenni gatsu ni hirakariete advantage Assam ni gochu chiki itadaki masita watachi no supichi onagaku harimasen nihon no gichu chama what I hen isugachi you teidi ariamachu si nijon ni nojikan gechugi wachiki detakaku hyuka charetimasu kono kikai okari kansa wo yu simasu Assam chu no chi ni wa bango hano teki chiti itadaki chono no chi ni bunka poro guramu mo arimochi honti chu no poro garo mo teki yochite kocha chata Assam chu no chucho ni mo koro kara kansa mochi agemachu jihi bango han omechi agiri chono na chi no bunka poro guramu mo ota no chimi itadakimachu to chayo deshu mo ichido Assami yikocho subarasit tajaito narimachu yuni arigato gozaimasu thank you